Ini orang ngolor aja udah siang. Kebangetan banget ya. Yang enak diapain nih ya? Buset, pantesan orang beberekan dia mah masih ngorok di situ, nggak didengerin. Bang, abang bener-bener dah. Lagi ngapain tuh dia? Nisa. Oh, dibiarin di. Janda mana nih yang jadi temenin nih? Wah. Lah, udah siang, bangun. Belanjaan udah habis semuanya. Pelitnya kebina-bina. Emang udah siang apa ini? Belanja, belanja sono, pergi belanja. Semuanya habis sudah. Tadi janda mana itu tuh? Disebut-sebut. Enak bener. Ah, lu mau tahu aja urusan orang laki. Jadi orang laki jangan kebangetan pelit. Semuanya duit dipegang semua. Duit kontrakan semua. Jadi mau lu apa sama gua? Ya jangan begitu jadi orang mah. Udah ke warung sono, buruan. Eh. Hah, tega bener lu sama. Aduh. Gua kira ini nunggu jendela, nggak taunya pintu. Aduh. Aduh. Bener. Udah siang. Gua mau ke warung dulu dah. Ada-ada aja itu si Mina. Eh, Pak. Bang! Wah, suaranya Bang Mamat itu. Ini beli apaan? Lah, beli garam, Pok. Eh, puji punen, Bang, ini tahun berapa? Mana jelek banget ini duit. Lah, emang garam berapa sekarang, Pok? Lah, udah mahal, Bang. Yang bener aja. Ah, lah kita kirain harganya kayak kemarin sama. Lah, udah naik, Bang. Puji punen masih beli sama nih orang. Waduh, salah gua ya. Mamat bener-bener ya. Kayak gini beli garam masih mau murah aja. Ada kata tahun berapa kali? Ih, gua mah males beli nama dia tuh warung gua. Mending udah jangan belanja di warung gua dah. Mina, pesenan lu deh. Apa nih gua beli nih? Apaan ini, Bang? Yang bener ini, Bang. Lah, Apaan? pesenan lu tadi. Buset dah, garam doang. Yang bener aja. Salam. Bang, apa emang, Dek? Minta gula. Waduh. Beli kopi nih, habis gulanya. Eh, jangan, jangan, jangan. Apa-apa minta gula, apa-apa minta gula. Dia nggak tahu gula lagi mahal apa ya? Lah, jadi orang ini amat sih. Emang dia minta sekintal apa? Gua ini. Lu masih apa kemarin sendiri? Sendiri. Hah? Lu makin cewek aja. Dih, udah pelit banget Kan juga. malam lu gua mau ajak. Apaan itu, apaan? Ayo. Eh, Ajak ke ngomong sono. apaan itu? Kagak. Emang lu denger gua ngomong apa? Lu, Dek, mau sama si Mamat yang Enggak. korek nentet? Pelit banget. Eh, duit abang banyak. Emang dia mah bener-bener dah lah jadi orang ada bini aja begitu. Udah, Pon, nih makasih ya. Pada Iya, ribut iya. mulu sih tuh piring pada ambak-ambakan. Lu Ya. kenapa sih Mine? Udah tua. Pak, minta duit dong, Pak. Aduh, lu lagi. Sama aja sama mak lu. Nih, gua bagi duit. Anak Nggak dapet, Pak. Dapet. Kagak, Pak. Aduh, anak zaman Berapa, sekarang. Usai kebangetan amat bapak lu La dapat apa ini? ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nih gua tambahin. Emang lu mau jajan apa? Masih kurang ini ya. Jajan apaan dapat segini? Aduh, bener-bener. Ah, punya bapak pelit banget. Buset dah. Ngedumel mulu lu jadi orang perempuan. Hah, udah siang nih. Gua mau dagang kontrakannya kalau kita. Ah, Ya, pegel udah, gua dengerin lu. Udah sana berangkat. Hah, ya lah kagak semenggah, Bang, ada. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, udah tanggal berapa nih, Jai? Lu kagak tahu nih. Ya elah Bang Mamat, baru tanggal berapa lu tagih aja. Lu asal ditagih tempo-tempo mau bayar, tempo-tempo kagak mau bayar. Ya udah lah ya Bang Mamat, tolong kasih tempo lagi deh. Aduh, buat nungguin lu. Yang lain udah pada bayar. Lu lihat no si Jaki, nggak pernah telat kalau bayar kontrakan sama gua. Karena begitu yang gua demen. Aduh, dah, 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 dah. Banda gua habis. Banda gua ada. Lu tega ya. Lu tega banget. Sini Bang Mamat, duduk sini. Aduh. Lu gua mau ngajak kompromi, cara lu begini jadinya. Kan ayah nggak sengaja Bang Mamat. Jai, Jai. Penjelasannya gitu, maksud gua mah. Ada apaan sih, Bang, berisik-berisik, Bang? Ya ini dia, sebut tagi, tasok-tasok melulu. Bayar, Jai. Lu kontrakan aja lu belum bayar-bayar lu. Kayak gua dong nih. Gua yang dagang sayuran aja selalu bayar, Jai. Set lu yang kerja kantoran nggak bayar-bayar. Kasian nih Bang Mamat nih, dia punya kebutuhan banyak. Nah, itu ada pengertiannya juga buat gua. Sini duduk dah, duduk, duduk, duduk. Ngomong-ngomong lah, biar Ah, ada elah. pikiran. Berpulang Dagang gitu. gua rame-rame apaan kali? Ah. Aduh. Oh, aduh. Aduh. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ah, ngantuk pala. gua. Ya, udah. Tidur dulu, udah. Istirahat lu. Jai, bayar kontrakan Jai, nggak enak Bang Mamat Jai ya. Iya nanti aja bayar. Udah gua tiduran. Nah, Ah, ini sih. berisik banget ah. Bener dah. Tak gua tunggu ya lu Jai ya. Ingat Jai lu, gua Udah, tunggu. Bang Mamat, Tanggal nggak berapa usah nih? Bulan buru-buru. berapa ini? Aduh, bener-bener. Kerjain juga nih. Bulan besok. Cok, ini bagaimana Cok? Udah mau tanggal 1, warga kita belum pada bayar iuran sampah ini. Siap teh, ini pagiin teh. Siap hari ini, kita pokoknya Oke, aman, bagaimanapun harus dapat ini ke warga. Iya teh. Mau kemana Neng Anis? Ih, Pak RT. Cok, wangi banget Cok. Bagi dong Pak teh, bagi. Boleh lah, ini mah buat Emang apa, kita Pak RT? aja lah. Ya orang bagi bagi. Ente mah belum pantas buat kita aja nih mah. Oh begitu Pak RT. Iya. Orang bagi bagi. Udah ini mah kita bagi duit aja nih nih. Eh, diem. Kamu mau ke warung beli apa sih Neng? Mau beli beras, Pak. Banget lagi. Iya ini. Waduh. Diem diem aja. Iya. Emang ada uangnya Neng Anis mau Nggak belanja? ada Pak RT. Emang Pak RT mau bagi? Ada dikit mah. Kasih Pak RT yang banyak. Belanja ya. Ya, segini doang mah buat beli beras juga kurang Pak RT. Ada juga. Kasih lagi Pak RT. Aduh, cukup itu mah aduh Neng Anis. Banyak Pak RT, berasnya aja pengen satu karung. Terus belum kebutuhan yang lainnya. Ini mah nggak cukup. Tambahin lagi ini. Tambahin Pak RT. Waduh, ya dah kita tambahin lagi ya. Orang bahaya begini. Iya, ini kita tambahin lagi dah. Kita... Neng Anis ada acara nggak? Gimana? Ntar Anis kabarin aja deh, ya Kalau Pak ada. ya. Abang mau ngajak jalan nih, mau ngajak makan bakso. Oh, nong di depan. Enak bakso. Boleh? Kita mau keliling dulu nih, nagih keluarga ya. Iya Pak Ayo, RT. Cok. Oke Pak RT, siap. Lumayan nih, bisa ngakal-ngakalin Pak RT. Bisa buat beli beras minggu. Ada Neng Anis. Mana Neng Anis? Mau ke warung, Aduh, cakep banget dah. Aduh. Bang Mamat bisa aja. Aduh, abang jadi takut ini, Jai. Ntar ketahuan bininya Eh, loh. emang Bang. kamu mau ke warung punya uang? Nggak ada, Bang. Emang mau bagi? Jangan kan diam-diam ya. Abang Mamat punya cuma sedikit. Oh iya. Jangan Boleh kasih deh, Bang. tahu abang. Tenang aja. Abang punya ini. Nanti buat minum manis. Iya. Makasih ya, Bang. Ada kegregetan dah jadinya. Yang enak kita kemana nih Bang? Mana aja. Set, ada Bang Mama tuh. Sama Pak Anis ya? Iya. Saya kesempatan kita nyari duit nih Bang. Oke, bagus. Kita aduin peminat dah yuk. Ayo. Ayo yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang. Salam. Lah ngapa Gar lu berdua Gar? Nih kita ada informasi bagus buat empo nih, Po. Info apaan? Duitnya dulu. Duitnya dulu duit. Nah, lu aus emang? Aus, jajan, Po. Infonya bagus nggak nih? Bagus, bagus, bagus. Nih ya, dah buat lu. Kita mana, Po? Lah, lu juga lagi mau? Iya lah. Lah, apa ini info apa? No, Bang Mamat lagi berduaan aja no di belakang. Buset, bener-bener ya laki gue ya. Iya, no, bener. Di mana? Di mana? Di belakang, di belakang, di belakang, di belakang. Bener ya? Awas lu kalau bohong lu berdua Iya, ya. iya, bener. Ayo, bener ya. Bener, bener. Nih orang ya. Ayo, Po. Di mana? Di mana? Oh, di situ. Pegangin Boleh dulu, dong pegangin abang ke dulu. rumah Neng Anis. Ini orang bener-bener. Iya, abang siap datang. Abang datang. Iya, Bang. Neng tunggu ya. Oke dah kalau begitu. Abang datang biar ganteng. Ngomong apaan ini? Lah. Oh, ini idamannya. Bener-bener nih laki gue. Lah lu tahu dari mana gua ada di sini? Pelit banget sama bini. Awas lu begitu aja sama gue. Ampun, ah, ampun. Bang, Pemirsa, jangan lupa ya tonton video terbaru aye kebangetan pelit. Subscribe!